Sei aniu lungc bammei kandih khou, maansei ganv khat ta kuakloumei thu, layna, karana kata kuaklou thay mak nga, lungcna bammei, karana kata condemn swna bammei, karana kata zian ngam mak bammei mpeyna nai. Na mi tuang point kanei ha, asei aniu meic guayna zauc cham khang e. Ephesi 4 tuang 32 na tei ni aniu meic guayna zauc chamlou kho. Ephesimei 4 tuang 32. Ephesians chapter 4, verse 32. Be kind and compassionate to one another, forgiving each other, just as in Christ God forgave you. Aniu meic guayna ta Bible ruina katiumei hei, Khrista ruina aniu ta kuakloumei kumna, Ravguangc ruina aniu ta kuakloumei kumna, aniu ni ganv khat ganv khat ta kuak ngam o, kuak ngammei sw o twna kadilou e. Meic gaymei sw khang, kadanlou thaymei sw khang, zauzianlou thaymei maansei tei sw khang, Bible ruina aniu ta sei hei katiu e. Electric bulb kasiamh palouna bammei Thomas Alva Edison tuang pary khatna nai. Mi tuang bulb invent sw nimei ganv khou, katuang formula guay hei katun katun zay guanglou ngam lana, bulb hei kasiamh patnimei ganv khou, katuang team ha, maansei geidoumei tuang team hei, khwang 24 ha, 24 hours lai tu e, mei hei bulb hei zay kariulou khang. Namei tuang 24 hours lamei hei break naina tat mak ge tu e. Kummei ki mi hei straight 24 hours ha, khwang 24 hei thak dat mak ta kei tuang e twna. Namei tuang bulb tei kasiamh luai plor twmei kang khou ha, taw scientist pu hei ruina, bulb tei taw thu kabam khang tei guangna banglou khang, kaniw tuang team khou alau liang bammei pu khou tiilou the twna. Taw aniu tuang electric bulb aniu sinmei kang khou aniu khou pingmei tuang khat chanmei na. Tiki kasiamh palou reymei ganv khou, kabaanc khou mei tuang bulb tei banglou rap twmei kang khou, kakhou pingmei tei guangmei ta, kakhou duan manmei ta, glass tuang, dat keymei kang khou dat pruat tw nuhmei tuang puat tei kabaanc khou sillou rapmei kang khou, kamei banglou khang kaphat kumei tuang, mei tuang staircase tei mathang mathang kaphat kumei khou ping khit ping khitna, kabam kutang chang kutang ni khou ha, mei tuang bulb ta dat keyna dat padak the twna se. Kumna thu, mi tuang team ta bulb kathan kasiamh dat khang, khwang 24 straight hei ta thau dat khang kage nai tuang. Kang tu kathan kasiamh dat ra kho twna, kathan ta kasiamh dat the twna, khwang 24 lana, kasiamh luai dat rap twmei kang khou, mi tuang bulb tei thow khou tiilou pan cho, Thomas Alva Edison rui twna zauc bammei kang khou, sinsuaina, dat keyna swbaklou kamei gaanv pu lau nu khou tei, kaluaina bulb tei tiilou de re twna, nang kuna loulou dat tho twna. Second time kamei kuna lou datmei tuang thu, kabam hei lou chana loulou the tw. Mi tuang pary paloumei khou, alungning khou ningtow guangmei ha, kuakloumei twmei kiu, mi kumhmei ta le pi zay. Akhou kumhmei ai rui na taanv tiilou khou suailou e tui tha. Number one khou sw nimei ha, alung puamcna phut ni ma. Kumna kum kumhmei na nang suai bam naina cho twna, ai Thomas Alva Edison ni tei ai phut puni na, kasiamh dat kho twna kasiamh dat pun the. Number two khou, suai mak khang, swsui maimei team khou tw rui na, meic chang maimei, kalung tan maimei, bau maimei pu khang tei ai bulb tii kan de na, siu bakloumei pu khang tei ai tii dat ni tw rammei na. Tiki Thomas Alva Edison scientist sw bammei pu rui na, nang lou dat ro twna second chance hei tii e. Sa aniu tuang Christian sw bammei tuang panty khou ha, mi tuang kuakloumei ha, hei hei, mpeyna kage nai e. Aniu khou guang dungcna bammei hei Ravguangc tuang suaihiam laatowmei nunc the twna, we are blessed people. Mei aniu acknowledge sw twna, aniu hei suaihiam laatowmei nunc the. Tiki mi tuang suaihiam laatowmei nunc sw nimei khou ha, kabangbi ta tui cho tu ta, we are forgiven people. Aniu hei kuakloumei, laatowmei nunc ti e. Masei hei aniu ta Ravguangc rui kuakloumei ha, aniu deserve sw tuang rammei na. Aniu hei lamsat gay hakmei nunc bam nuh de ke, Ravguangc tuang kuakloumei laatow khang thu aniu biuhmei nunc rammei na. Ke biuh makmei nunc ta Ravguangc rui na kuaklou tu e. Srinmei Ravguangc rui na aniu ta kuaklou tu e. Mi tuang kuakloumei tei asei hei lwmloumei khat swna aniu lungcdauh khang kage nai. Tu reyliangmei khou, meic ganv khat khou kuakloumei tii ramh mak ge, number one khou. Reyliangmei thu, nang rana nang ta kuaklou ngam di cho twmei tei thukmei question e na. Kumna zaeng Poubauhmei Jisu rui na, nang rana nang ta zianmei kumna, nang kai kaigeylou ningmei ta ni zian o twna sa bammei ha. Kaigeylou ningmei ta zian nimei ha, nang nang rana ta zianmei tuang ramzian tei kabah thayna zianmei kang khou, nang nang kai kaigeylou ningmei ta ni zian ngam khang e. Ta aniu tuang rup sw bammei nunc ta kuaklou khou tu di thu, aniu rana aniu ta kuakloumei tuang panty khou tei lungh khang kage nai. Ravguangc rui ata zianloumei zaeng khou rui, akhuay apaap guay kuaklou the twna sa bam sini, karana kata kuaklou ngam makmei maansei aniu tuang kandih khou mpeyna nai e. Karana kata kuaklou ngam makmei khou rui na, simei khou rui na, siranmei khou kai kamei mpeyna nai e. Karana kata kuaklou ngam mak khou rui na, maansei guay hu khou kaganv kathuicna, ai sumhmei de twmei ha, present sw khang justify hei sw e. Karana kata kuaklou ngam makpui zaeng khou rui na, ai suai e twmei ha, aniu khou admit sw ngam makmei hei guang tuang e. Aniu hei ai suai ding e, ai lan ding e, ai hei guang tang mak ding e twmei ha thay kan e tu ti thu, nang ai ha kaganv kathuicna meic pang khou sumhmei sw ni ne tu ramh e. Kaganv kathuicna meic guayna ma khou ai justify sw ni tu ramh e. Kaganv kathuicna maansei rui ata ning kadatlou pu ramh e twmei tei guang ni tu ramh e. Arana akhuay kalun thay tei tha, ai suai tana de twmei ha, mi aniu sa pat ngam puni. Mi kumhmei tuang kuaklou thaymei panty khou ta, aniu sei hei tingkum luai guangmei khou ha, January khou rui taw December kaimei khou ha, aniu kalam mpeyna khou, Ravguangc ma khou aniu hei phay sui guang nung ni twna, meic ganv khat hu khou aniu hei suai guang nung ni na, aniu tuang lungning rui na aniu suailou tuang, aniu tuang lasa rui suailou tuang, aniu tuang taanv rui suailou tuang, mi kaguay ha kakhat lana, aniu rana aniu ta torture sw mak khang, aniu rana aniu ta torture sw mak khang, tii ryanra mak khang kummei ki, ai suai tana ding the twna, Ravguangc ma khou admit swmei ha, ai lan tan ding e twna kum kaimei ha, mi rui na aniu khou chuzaenghmei tii guang puni, mi rui na aniu khou Ravguangc tuang blessing tii guang puni. Mi kumhmei tuang panty khou tei sei ha, aniu meic guayna lungclou khang kage nai. Luk 23 tuang 34 khou hyloumei tuang latkaeng tei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na cross khou thaengna bammei ganv khou kau pat kamei tuang lat re. Na mi tuang kau pat kamei tuang latkaeng ha, kamei rui sa pat kamei tuang latkaeng hei, tabui latkaeng cho twna pa kaluai dat dat kei pake, ravsuai bam khwan e na, kalummei tuang ravsuai bam khwan e. Kamei rui na saloumei tui cho tui the, kakhou rui sa pat kamei hei, sumhna kha meic ganv khat khou samei tuang za ramh mana, Ravguangc khou katuang ryanramei tei kanganv tangna, kamei hei meic rui sa dat ngam makmei tuang ryanra tei kapumc khou tii the, kalung khou tii the. Kalam thu kandihmei paap tei kamei kasingna bammei ganv khou, Apu le, kaniw ta kuaklou tio. Mi phauh e thu, ai nuh de twna palou e. Mi phauh thu Apu le, kaniw ta kuaklou tio twmei hei, Poubauhmei Jisu hei zauzian daihmei Ravguangc sw bi zaeng khou rui na, mi lat hei kamei kau pat tuang the, zianmei naina sa pat tuang the, Pu Ravguangc khou huayney tuang the twmei hei ai accept sw the. Kummei ki katang kai datmei ha, mei hei recently ai padatmei khou rui, akhang Ravguangc rui kasuloumei khat sw e. Kalam thu, heikumna salou e. Kalam thu, kaniw tabui sw bam tu cho twmei, kaniw thay lam mak na e twna Jisu rui sa the. Mei khou e thu, akhang tabui cho Poubauhmei Jisu rui na khou sa bammei hei, Apu le, kuaklou tio twmei tuang latkaeng thu sa the ki, kaniw tabui sw bam tu cho twmei, kaniw thay lam mak na e twna samei hei thu, Poubauhmei Jisu hei lan mak dai. Thayna thayna kata cross khou thaeng tu ram mak cho twmei question hei khou guang na. Zupi hian bammei nunc tei Jisu ta swluai khang the twmei kaniw thay mak a hian bam tuang dina cho. Jisu pi khou sauh pi run runloumei tei runlou e tei Jisu sw pan de. Kamei ryanra hak the kalam thu cross phungcna patmei sini phungc suak dat ngam mak khe. Kalam thu Ravguangc Nac Mpouh hei cross phungc lana Calvary ching khou tat patmei hei Jisu lev thaengc chammei kaihouhmei nei tei thu cross hei phungc lana Calvary cross, Calvary ching bang tei kamei katuang cross hei phungc lana guang ding ngam de ki, Jisu thu Ravguangc Nac sw lana cross hei Calvary ching phou guang ding dat tang ngam mak khe na. Kum ti bi zaeng khou rui na, meic ganv khat rui guang lana katuang cross hei phungc khalou tuang e na si. Kumlana mi tuang ching thang tei Poubauhmei Jisu tuang cross tei puat patlou tuang e na. I cham chammei kamei rui kasiamhloumei maansei nganvna, i lai layna cross phungc lana Calvary ching khou guang ding bam pi ganv khou, Ravguangc Nac swmei kamei hei Calvary cross khou guang tang ngam mak a ryanrana bam bammei hei tabui sw tan cho tu thei, kata kanganv tangmei tuang torture hei sw tang the na. Kata rai kasi tang the. Bai the kata, sw nimei guay tei swlou ngammei ganv khou kakhou pat bammei tuang zei tw ra, kamei rui phungc bammei tuang zam tw rui na, mi tuang cross hei puan dat lana Calvary ching tei kamei tat tang ngam mak tuang e se. Ching tei guang tang datmei ganv khou, kaphay khou, kabaanc khou, zupi hianlou kama. Kumlana meic nunc rui kata mala sinuina, nang Ravguangc Nac e tw makna, nang Jihudimei tuang guloumeipu the guang the tw makna, nang rana kan thu ne twna sinui malana swna bammei kaguay ha, Poubauhmei Jisu tuang ravsuai khou ta, kaniw tabui sw bam tu cho twmei, kaniw thay lam mak a de twmei thu, ai accept sw ngammei hei the lungning khou patmei. Kaniw thayna sw tuang de. Zupi hian bammei nunc tei thayna sw tuang de. Sauh pi run run bammei nunc tei thayna sw tuang de. Pilat rui na latdanv pat kanmei tini thayna latdanv pat kan tuang de. Kum ti bi zaeng kamei kabaanc khiu tuang de. Kum ti bi zaeng rui Jisu ta gulou khang tu tuang de. Thayna, thayna, taanna Jisu sw pan the, Jisu hei kalung kabiu pan the, Jisu pumc khou meic rui khaengna ngam makmei tuang ryanra tei guang pan the, kaihouhmei nei rui khaeng bammei thu laimei de ki, Jisu khou aniu rui tii kei kamei tuang treatment ni thu, kata sw kamei tuang torture rui thu, Jisu hei ngam dat ni turam khe twmei kaniw thay de. Thayna, thayna kaniw taanv tuang de ki Poubauhmei Jisu rui na kalummei ganv khou thu kaniw thay lam mak de. Aniu rui meic ganv khat ta khum khang nimei ganv khou, lungpuamhmei ganv khou aniu tuang lungning khou patmei tabui cho twna, kamei thayna thayna sw tuang de twna aniu sa na se. Kamei sa bammei ha, thayna sa tuang de. Kamei rui sw bammei hei, sw nena sw tuang de. Sw nena sw pui zaeng khou rui ai ni kakhang para tii dat mak nuhmei twmei aniu tuang maansei tuang lungning e na se. Sw nena kata sw bam pi ganv khou Jisu rui thu kaniw thay lam mak de, kuaklou tio twna rav kalum e na se. That's forgiveness. Kuakloumei twmei kiu mei tei rui na se. Forgiveness is not forgetting twna sa ni. Kuakloumei twna samei hei amuhmei ta ram e. Amuhmei thu aniu tuang memory tuang power hei Ravguangc hei di kam khat tii tanlou ti tuang thu, amuh dat mak ki kaganv kaganv khou ningtow patna bam kani di the. Ai rui taloumei guay tei ni, ai kaganv ganv khou ningtow pat de twna. Ai rui taloumei ganv nganvna, laaloumei guay tei nganvna, kaganv kaganv khou ningtow patna bam e tw di thu, meic ganv khat rui na alungning tii kabiuloumei di thu, muh dat khang kung e na se. Amuh dat makmei tei, tabui sw tan cho tei kuaklou tam mana e twmei tei ramh mak ma. Tii kabiulou kamei tei thu nai bam kani di the tiki, mi tuang kabiumei khou rui na laa nimei tuang action ti ha, control sw kamei ta. Aniu muang ta control sw kamei ta. Aniu phaymaan ta control sw kamei ta. Aniu tuang lungning ta control sw kamei ta. Ai kuaklou the tw tha, kuaklou the twna sa pat kamei ta. Mei khou tei rui na luailou kamei tei, mi tei rui na si, kuakloumei twna sa bam e. Poubauhmei Jisu su dena, kamei khaeng ngam mak tuang e na. Tari the twna samei kang khou kakhou dui tiimei na. Tari the twmei kang khou zang nuh makmei, zauc sana, zanggaymei zauc ramh makmei, khiakmei zauc tei Jisu muang khou guang tii tei tuang the. Kanganv tangna kata torture sw, hei di ryanrana khaeng ngam mak bammei ganv khou ha, aniu guay rui zauc lana, as zian thu zian da di doi twna, aniu maansei na na san kakhan pat bam tuang. Tiki Ravguangc Nac Mpouh rui khoutei cross khou thaengna bam bi ganv khou, meic nunc rui na khoutei kata kadaeng khou guang ding lana zauc lana sa bammei tuang latkaeng tei, zazauc tio, Jihudimei kapy nunc rui kata sinuina sa the. Kamei meic baihmei ta thu kanlou e. Kamei hei kapahloumei Ravguangc tuang Khrista kiu e thei, karana kata kan kan di tho. Bai zamhloumei na taramh mana, zupi hianloumei na taramh mana, kamei meic baihmei ta ni kan tuang dina, ngammei tei thu kan kan di tho ne. Kamei Ravguangc nai tei thu kan kan di tho ne twna, ding a ra bam nung ni na se. Maansei baihmei khang suang, latsa sumei baengloumei amuh si sw e. Poubauhmei Jisu rui ryanrana thaeng bammei ganv khou, sinuina malana sa bammei nunc tei meic muh dat ngam makmei tuang lat de the. Theihzay zina thei nina bammei maansei daeng khou guang lana sinuina kau bammei twmei kanganv tangmei nunc rui kau tuang de na se. Gay ma hakmei nunc rui kau tuang de na. Kalam thu, si hak bam sini funeral nungc tei meic gaymei de twna samei hei aniu tuang culture rui na, Ruangmei tuang culture rui na aniu mei sana e na se. Tiki Poubauhmei Jisu thaeng bam nungc tei thu, thei nina ryanrana khaeng bam sa kum sinui tuang de na. Kummei ki Poubauhmei Jisu rui na, kaniw tabui sw bam tu cho, kaniw thay lam mak de, kuaklou tio pu le ta. Kuakloumei twmei ki mei nina ding ke. Poubauhmei Jisu rui sa bammei, Messiah e twmei kaniw thay lam mak nai. Ravguangc Nac Mpouh e twmei kaniw thay lam mak nai. Kaniw rui sei zupi hianna ata cross khou swluai khang thaeng bammei ni kaniw thay lam mak nai twna. Ravguangc khat swmei lungning khou kamei kau pat the. Mi biak sa tei kaniw thay lam mak changna the twna kakhan ra khou ki. Mei hei tiilou makmei, predict sw makmei, prophesy swlou makmei tuang lat thu ramhmei na. Poubauhmei Jisu Khrista cross sw thaeng bammei ganv khou, karou sana baibaklou lak ge, kaphay rou diang baulou lak nimei tuang prediction ni Psalm khou tiilou tang the na. Jisu puanclou nimei tuang lam ni salou tang the na se. Jisu zaeng khou rui guloumei laatow nimei tei dinclou tang the na. Ramh kaguayna hei Poubauhmei Jisu rui lungc guang nimei tuang kaikhwang nganvna, Jisu rui puanclou nimei tuang kailuangc nganvna, Ravguangc rui kaguayna hei salou than tiak thiakmei ganv khou nganvna, lwmlou ngam mak nga Jisu tuang tingkum kathumh bumei tuang preaching teaching guay sw bam sini, lwmlou ngam mak nga sw ni de twna sw patmei khou hei, kamei thay lam mak de. Mi ram zialou tei sei hei aniu ta zianna kuaklou tuang e. Kummei tu tei thu tabui zaeng khang, aniu tuang suanmei khou ta, aniu boulou lana, ai kum khang kummei taanv taanv bam tu chu ne twna, nang rana nang ta kuaklou ngam mak nga rai bam nina cho. Simei kaguay lungcriu guang bam sini, nang tuang panty khou tau thu Jisu khang di the twna dinglouna, nang panty tii pat kamei ganv khou, Jisu rui kuaklou kamei tei, kuakloumei di the. Mi tang ti thu, nang mi tuang khuay ta rui na, nang rana nang ta rai da ri ho. Kalam thu Ravguangc rui na kuaklou the. Lan the twna Jisu ta laaloumei tang sini boulouna, suailouna bammei paap guay tei ai suai ding e Poubauhmei twna guangmei khou tei Poubauhmei Jisu rui na paap tei kuaklouna bam e. Kailuang khat khou, kailuang tuang ganvthau, mi tuang kailuang ta sinna bammei kaipouc khat nai the. Katuang latdanv hei, Kanganv tangc a lam hianna sw simei guay ta, bai lana swluai khang twmei katuang latdanv e twna. Neih khat thu, kana hei suai pat the twna. Kummei khang meic guayna rui kakhanhmei hei, neih khat khat suai patmei ganv khou thu, katham bammei riang, katuan khou, riang tuan khou, zan rou tukmei lou louna bammei, tan tukmei lou lana, katham kei lana, kathang thau datmei ganv khou, kazam hei kapumc khou, tadik tadimei tuang, ga patmei tuang, de de dena ga patmei tuang zam nunc phungc a, swluai kei kamei tuang dandi ta, asei thu kana khou ta ram thu, kana tei hei kamei tui tiang thiak khou latzan sw puni bo, kuaklou puni dai. Ramhmei thei kana ta bailuai khang sw puni dai. Zauc khou twna, katuang latzan timik nungc kiu, meic baihmei ta latzan swmei nungc, guangmei maansei sing khang suang guang gei ran e tui ni. Tabui tuang latzan na sw kan cho the. Latdanv thu, latdanv di the. Kata meic ma khou karaklouna bailuai nina di the, twmei tuang latdanv hei pat the twn se. Meic guayna angak the, kana kamei rui zianmei mpouh, kaphaan lin dat nimei pu ti nganvna, mei tuang latdanv parapmei. Bai kei khang latdanv parap twmei kang khou, kata karaklouna, bai punina bam khou kapu hei thau ding lana katuang bam paeng khou rui ta kei lana, kana ta sui tiat tiana, kana ta pam tiat tiana kamei rui pam lana, bai nimei pu ta bai kei khou, ana phaan mi tuang zam guay ta ai phungc a panty tii pat ni the twna, kamei rui pam a, kana ta suilou rap twmei khou, baimei nunc rui mathang, mathang, mathang bai keimei zam guay tei zulouna, kapu hei kapanty kat pat kan e twna. Kana khang tii nimei latdanv di thu tii the ke, kapu ramzian ta, kana tuang panty tei raclou the twna. Ravguangc rui aniu ta zianloumei ni, mi ramzian tei, mei tei khang suang thukna zianlou tuang. Aniu ta biu twna kuaklou tuang, lamchat gay twna ni kuaklou tuang. Lamchat gaymei guay rui tingkauh tat, lamchat simei guay rui meic kuam tat khang ramna. Tingkauh lev meic kuam kakhou ding bammei Jisu twna. Jisu ta laaloumei kaguay kalamchat si bam ni tingkauh. Kalamchat gay bam sini Jisu ta lwmlou makmei guay meic kuam. Mi tuang kuakloumei laatowmei nunc na tei tingkauh tat khang na. Mi kumhmei tuang kuakloumei panty khou lungc the twna aniu sa bam nganv lana, tabui zaeng khang aniu rana aniu kuaklou ngam mak bam nina, tabui zaeng khang atuang khuay thei ai admit sw ngam mak bam nina, tabui zaeng khang ai laanmei kan ding the, ai suaimei kan ding the twna aniu sa pat ngam mak bam nina, tabui zaeng khou rui kaganv kathuicna ai maansei ma khou sum tan tan ni bam tuang. Kaganv kathuic khou kamei na tei thu kakhuay mak ding e twna salou khang, kamei thu suai mak ding e twna atuang image kasiamh khang, atuang izat kanai khang na, tabui zaeng karam bam nina. Ravguangc rui nang ta kuaklou kan the tw thu, nang suaimei twn tei ai suai ding e, tiki Ravguangc rui na ata kuaklouna bam e twmei khou ta aniu guang ding kena. Mi khou tei aniu guang ding kan e tw thu, nang ai suaimei twn tei ai suai mak e twmei aniu sa pat ngam puni. Aniu rana aniu ta kuaklou ngam puni. Kalung thangc rui na, nang kumhmei maansei cho, ai kumhmei maansei cho twmei thay de. Aniu adih kam kathan cho twmei thay de. Mi tei aniu sei hei kakhanna lung khang kage nai. Kaneimei khou, meic ganv khat ta kuaklou ngam khang kage nai. Maansei ganv khat ta kuaklou ngam khang kage nai. Si ta zianmeipu khat nai tu e. Si zianmei nunc nei taw hei, leikai leikai khou si bailuai bammei ta nganvna, phu lana nim a, heikumna punishment tiina bam bammei mpeyna how e. Mipu ni si ta zian pi za the. Tiki mi tuang si hei sw si tho. Na katei kamei tuang si rui na katuang pikuanlouna swsui khamloumei tuang si hei pakaning pakaning lana, ganvbuan ram ban hei sw kasilou nung nung tho. Si zian bi zaeng laguang dana kathup kathuilou lana, kuaklou the twna swlou nganv lana, kasiamhlou the tw ni, kasiamh nimei guay tei, kasiamhlou na pikuan kasiamhlou ta the. Two times, three times guang bi ganv khou thu, mipu hei kalung kabiu the. Kalung kabiumei hei tu cho the, kamei kalung puamhlou thena. Kalung puamc lana, ai rui nang ta swriak twna salouna, zian bi zaeng rui swlou the ki, nang taw sw bammei ha, atalung kabiu de. Katuang si ta kamei phutna, kau layna, thingun sina kathau bam khwan e thena, si zianpu. Swlou twmei tei thay ndauh mak khe ta ni. Aniu maansei na tuang lungning khou ha, aniu ta sei kum tingkum, tingkum suak kaimei khou ha, meic ganv sa rui thu nang ta hurt sw bam zing nana, intentionally sw ni twna nang ta sw bam zing nana, nang khou sa ni di twna sa bam di na, ta ni di twna ta bam de. Nang lam khou meic ganv khat khou sa kasi ni de twna sa kasi ta bammei. Mpeyna nangniw aniu chu guang mak zing e na se. Chu guang bammei ta aniu tuang lungning khou lungpuamhmei le kazauhna aniu riak swmei ha tabui cho tu the, kamei sw nina sw tuang de. Kamei thayna thayna taanv tuang de. Kamei kumna alungning tii kabiu nina tii kabiu rap tuang de. Twmei hei aniu khou guang e na se. Tiki Poubauhmei Jisu thu kaniw thay lam mak de tw. Kamei rui sw ni twna swna bammei tuang taanv de twmei khou ta, thay mak nga taanv ni tu thu kuaklou ni tu tuang e, thayna taanv ram thu kuaklou ngam e twmei khou tei aniu guang khang sw e. Ravguangc rui aniu ta kuakloumei ha, thay mak nga taanv tana kuaklou tu ram e. Ravguangc rui aniu ta kuakloumei hei thayna thayna taanv bam sini, kamei zianmei zaeng, daihmei zaeng khou rui na aniu ta kuaklou tu e. Mi ti kumna nang ni twna nang kai kageylou ningmei ta kuaklou o twna samei khou mei di bam mak khwan e. Stephen rui na mi ti taanv ka tuang e na se, Jerusalem church tuang deacon rui na. Kaniw tuang khuay paap tei kaniw ruc khou tikeylou rio twna kaulouna kabu tut kan tuang e na ni. Mi kumhmei tuang panty lung, lulung khou tei sei aniu Christian swna lunglian pang ge na. Thay mak nga taanvmei paap ti thu, thay mak nga nang ta hurt swmei ti thu, thay mak nga nang lungning tii kabiumei ti thu, nang kuaklou ni, kuaklou the twna sa bam mak san nu di. Kamei thay lam mak de. Thay tei tu taanv tuang e na. Thay lam makna kamei taanv tuang the zaeng rui nang ta ai kuaklou thi de. Nang thay mak nga taanv ram thu twna sa dat khang mak khe. Kamei thay lam makna ata nang ta lungning tii kabiu tuang de. Kummei ki ai nang ta kuaklou the twna sa nimei kummei gang salou khang tu thei, nang ta sw kabiulou ram ni de twna, nang tuang izat swmalou ram ni de twna, nang khou tension tii ram de twna, kamei thayna thayna taanvmei twn tina, nang taanv ni twna taanv tuang the, ata sw kabiu nina kabiu tuang the ki thu, ai kuaklou the twna sa nge na si. Aniu tu thay mak nga taanvmei twn tei kuaklou ni tu tuang. Tiki thayna taanvmei twn tei tu kuaklou lak ge tu tuang se. Nang Ravguangc nai twmei kamei thay. Nang paap kuakloumei laatowmei pu the twmei kamei thay. Nang e Ravguangc khang lungc bammei pu e twmei thay. Tiammei pu rui taanv swlou lana, nang tuang panty ta sw katuak khang, sw guangmei tuang phareng ta, nang thayna sw tuang dina, ai nang ta kuaklou di de, Khrista zanc khou twna. Aniu sa pat nimei tuang, kuaklou nimei tuang timing khou ta, kuaklou ngam mak ra. Thay mak nga taanvmei khou tei kuaklou khang ni tu karamh tuang ni. Mei hei sei aniu mei guayna kakhan dat khang kage nai. Pam duang suina bammei ganv nai. Kanow ta lwmsi pi zaeng khou rui, kapammei rui na kanow kanei tuang sui how bam tuang de ki, akhat pu rui gaanv, akhat pu rui meipu tw rammei kang khou, kanow ta lwmsi the. Kanow naimei pu rui na kapam gaanv sw bammei pu kanei hei mari naina lan thini twmei lwmsi the twna ti duang sui bammei pu nei ha, kanow zaeng khou rui na latgey thau the. Kummei kang khou kanow naimei pu rui na gaanv pu tei hei kalung puamclang na, bana na kaphi the twna, bingna kaphi kei ramei kang khou, zam tu bammei gaanv pu rui sa damei, marup le, nang lat ne twmei nang ningtow pat pui nungc nang maap nei ni puni de. Tiki maap guang nei da na khe de. Kalam thu taw rui na ai nang ta kuaklou the. Nang taw nang lung puam ta kaphilou the ke thu nang kaganv kha khou ai suaimei ding e. Apammei ta ai kum bam lak ni tuang ding e. Mei ti pou thu ai hianzinmei ding e twna nang kakhan pat dammei kang khou nang adaeng khou guang dana maap nei nimei tuang swn pat dat puni ke thu, nang nei da ri thu de kalam thu ai rui nang ta taw kuaklou tang the twna. That kind of forgiveness ha, aniu tuang church khou taw kage naina, among the Christians taw kage naina, in our churches taw kage nai se. Sei tabui sw tuang cho aniu tuang RVCC khou mei di phingna na bammei ha. Kalam thu supmei pu rui ni kuaklou ngam mak khe na, latmei pu rui ni kamei khuay e twmei admit sw dat ngam mak khe na se. Mi kanei athung rap twmei kang khou Christian tuang panty tei aniu lui dat mak khe. Ravguangc tuang latkaeng rui na aniu khou hylouna katiumei thu tabui cho tw thei, kuaklou o. Sei aniu mei guayna khou guang dungcna bammei kaguayna tingkum sansaeng nang rui laaloumei kaguay tei Ravguangc rui kuaklou khang chamdana bam e. Swmei na kiu, suai e twna Ravguangc ma khou confess sw o. Sw pat mak khou rui sini kamei zianna kuaklouna bammei tuang de. Kuaklou mak ge tu tha, lan patmei sik discipline sw the aniu tingkum lungcsuang ngam ni tramh e, zaeng phay thumh rui sarou na pung lungcsuang ngam ni tramh e. Ki maan the twna Ravguangc khou guang ta mak sini, Ravguangc thu zian bi zaeng rui kuaklou dat dat datna bam pla dena. Kum bam twna sei aniu ring bam tuang na. Kummei tei tabui zaeng hei aniu rana aniu ta torture sw bamna. Kuaklou thaymei nunc sw. Number two khou, aniu pammei nunc aniu ta kalam peyna khou hurt sw bam nu. Thayna thayna nang ta sw katuang nu de. Thayna nai da nang ta si khang sw guang nu de. Mi ganv khou ti thi de. Khristianmei tuang ram gay lungc lian ni ma. Ravguangc ram kuaklou lian panimei meic kumhmei ganv khou ti the. Aniu rana aniu ta kuaklou ngammei nunc sw khang. Meic ganv khat ta ni aniu kuaklou ngammei nunc swna lung ke. Ravguangc tuang suaihiam meic guayna khou naimei sw di o, kumna gaymei tingkum kathan tei aniu meic guayna pana ariu tow damei sw kho twna, meic guayna khou Ravguangc tuang suaihiam latkaeng swna kau paloumei tuang the. Khrista zanc hymdaihmei sw di o. Amen.